Okay, guys, let's go. Let's go to the point. Let's go to the point. So, you get wetin I hear o. As a referee, eh? Whether na lie, I no know. But first, I go first ask una, my correct people. Una go write am whether na truth or na lie. Na truth say KO family, eh, put copyright for Korah video. Na there we go from start. Na truth say KO family, my connection, my connection no gboi. Please, KO family carry Korah video, say na im own. If na truth, make una write am say yes. Make I for know where I go start, abeg. Okay, you no dey watch their program. Okay. Any of una network is good a little bit now. Who know the matter, abeg? I dey wait. Who know the matter? KO family carry Korah video, say na im own. E be like say dem no know. Make I wait. Because I no wan talk now after dem say Mary Edos. No, na my own, eh? Na be problem. Yes, na my own be problem. Na my own be problem. Guys, come and comment o. Leave them, leave them. Leave them. Where you are, you know how many money reach your hand on the 20th next month? Leave them. Where I am? Eh? So, if person no know, I go talk am. So, this problem be say, KO family carry Vera go court. KO family carry Vera go court. He say Vera talk about am, say na him kill him husband. Many things like that. Say whereas na lie. So KO family don carry Vera go court. Yes, KO family don carry Vera go court as we dey talk so. Yes. Why me come judge this matter as referee wey I be? Eh? Una know why? If KO family, eh? If KO, thank you, thank you. If KO family thief person video, kro kro, armed robber, broad daylight, worldwide, eh? You no see anything wrong with that one. Vera own, Vera TV, na guest, na just saga. She just talk. We no know whether na truth. We no know whether na lie. But your own KO family, you thief. You thief person video. Bah, you say na your own. That Korah, if Korah come sue you to court, you no know say you go pay too much money. Korah no do that one. All bloggers, dem dey blog Korah, say dey chop since. You remove food from their mouth, KO family. You see wetin you do? You remove food from bloggers' mouth just like that. Now, Korah don get a manager wey go dey strike any blogger wey carry video because of you, KO family. E good worldwide. You see wetin you do worldwide? You see wetin you do? E good? Eh? You see now? That is a criminal activity. That thing wey you do. Na you suppose go court. Now, but Korah no carry you go court. You just have to look for manager wey go dey strike them. Because na you use am take rub face. Korah no send anybody. You can chop with the video, you can eat, it's okay. But the way you come take do am KO family, ah, na there Korah come say, "No, this is bad now." Na there Korah come say, "No, KO family, you too do am. You too do the thing, KO family. This thing wey you do, so to say Korah wan deal with you, to say that girl, that, no, more call am lady. She don marry before, come get children now, before come dey call her now. Na lady now. To say that lady get bad mind like you, eh? She for sue you. You for pay, you for pay, eh? Pay, pay, pay big money. But she no do am. Now, fear no let people carry Korah video again. Me no dey carry. Me no be blogger. Fear, dem dey fear now because of KO family. Just one woman, na just destroy their money. Na wetin happen be that. Now, she dey write. She dey say she wan carry Vera TV. Get one girl, one lady wey dem call Vera. Yeah, maybe una know, if una no know, una go follow am. Na Vera dem dey call am. She say she wan carry that one go court. Say that one saga am. Say na him kill your husband. The one wey you do, Korah, eh? The one wey you do people about Korah own, you worst pass that one. One person spoil market for all the bloggers. The thing shock me. E shock me. If blogger carry Korah video, eh, dem dey get view. Even though say na million bloggers carry Korah, dem must get view. Na me no carry because I no be blogger. But this lady, KO family, eh, she carry, she come go write copyright put. How una see the matter? She carry am, write, she steal am, she steal am, say na her own. Who do you something for that one? Who carry you go court? Ukpenosotogo. Who carry you go court? Na you get Facebook, abi? Eh, Korah, KO family. Na you get Facebook. Since when you get Facebook? This thing wey you do people so, eh, you go see am, eh? Dem go deal with you, put, eh? You think say e don finish for their mind. Dem go show you pepper. Dem say one day for thief, one day for the owner. Dem go deal with you. Go mark am down, KO family. You say, ah, Mary Edos, that lady talk this thing, oh. Dem go catch you for front. This one, who be this? Say whether I be Korah. You no dey hear wetin I dey talk. And that make me dey call now some of una Ogbimi woman. I dey talk, you no even understand wetin I dey even dey talk. To your correct, oh, boo. You be KO family fans, Ozuo. End of year, she will still give you 5,000 naira giveaway. Ewobi, Mugu. You no get sense. You no get one single sense. Na man say marry you put for house. Abeg, Mogene. You be Korah. I don't just like this woman. Na me hate you pass. You don't know me, those. I dey hate, eh? I no dey dislike. I go hate you. Yes. Now your talk say you don't like me. Na me hate you. Me, na me hate you, Rita. You dey jealous me now. Family, my family. Boy, everything about me. Boy, you as a woman, you are useless. KO family go give you 5,000 for December. Yeah? Away. As Vera dey accuse a KO family of murder, eh? Whether e good. What of KO family wey come thief? Is it good? Eh? You no know say na social media be this one so. If you no do well, dem go blog you. Me, Mary, those wey I dey talk, if I no do well, dem go just talk something put for my head. Yeah, things you. You no know. Na truth o. Na social media. Na social media. If I be the biggest mumu on earth and my family kampe, that means my mumu is good. Eh. If I be the biggest mumu on earth, I can use attachment to make something like this to become human hair. My mumu is the best mumu. I know. What of you? You dey follow K family, make come give 5,000 for December. Fool. Your mumu not good. You have to upgrade your mumu, Rita. Your mumu is very low. Upgrade am. My own is high. Yes, so as I dey talk so, you have to learn because you are too stupid as a woman. Rita, you too mumu. You have to, you see the way I dey upgrade my mumu? I dey upgrade my mumu. Your own mumu, why you no wan upgrade? Upgrade your mumu, Rita. Make your husband dey proud of you. Yes. KO family have thief. KO family have thief on social media. She's a criminal. Yes, KO family thief now as we dey talk. She thief. She thief big fish. No be small kwekwe one o. You know Korah, how many view wey Korah dey get? That girl, that K family just thief am. She thief am. Una mama wey dey away people. Una mama wey dey give una 5,000 naira every year. Eh? Una mama e thief. Yes now. E thief. Why I no go wear rubber hair? Wey this, see this hair. You say I dey wear rubber hair, eh? Me wey I dey wear rubber hair, I better pass you wey dey wear human hair. You are the, I say your mumu wetin? I say your mumu too low. You have to upgrade your mumu. How can you, a woman, if you no mumu, you carry another person, woman like you, you say na oyibo, put am, go buy am with big money, come put am for your head. Your mumu is too low. You have to upgrade your mumu. Make for high. As my own mumu e high. Me don go leave now. Your mumu, eh? You are too foolish to buy a human hair and put on your head. You be fool. Eh? Wallahi talai. Wallahi talai. Me and you, check me. See me now, I dey. Eh? This your comment wey dey write. I go use am take collect money for end of the month. I'll give my follower. You see, who be mumu now, Ozuo? Who be curse? Na you be curse woman. When you leave your husband house, come dey write for here, make I make money. You are the most useless woman on earth. Let's go there. Bring it up. I will deal with you today, eh? When you reach house, you go dey cry. Rita. Come here. When your comment give money, that is what we are looking for. Guys, come on. Is it not what we are looking for? Comment, comment, comment. Abi, you are saying that I'm cursed. You that is not cursed, eh? You are writing for me to earn money. You see, your curse is more than my own. Where? Write more. You see, I did not block you. I no block you. I no block because I know wetin I dey do. As you dey write, I dey happy. I say yes. Una wa agbeyo. Una wa agbeyo. Ni ya mi go on the 20. This Ngozi, na man marry you. Wey Things wey you dey write, you no get leg, you no get tail, you no go anywhere. You just dey write is good for our platform. Guys, abi? You just dey write as well. Ngozi, write. Mumu. I say, make una upgrade una mumu. The people wey dey comment for here, na my group. Yes. You see am? Na dem. Fear no go let me block you. I no get follower. Go and check how many followers I get. Go check. Go check. You dey hear so? Go check my followers. You know why you dey jealous me? The way I dey sell expression hair, e dey shock you, my dear. Na that one dey pain you. You see am? Dem dey buy my expression hair like water. E reach to kill person o. So what are you talking? I dey sell hair. Na hair I dey sell, expression hair. And I dey sell okrika clothes. So I no be KO family wey dem dey do this, dey do the other one, dey do the other one to get view. I no dey do am. You say yes o. I no dey do. Na wetin I want, wetin I go use for me, wetin my family go profit, na I dey bring come out for media. The way I cook this morning, I share am for all of them. I no dey do fake things, say, "Ah, make view come o." No, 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 no. You dey hear so? You say na me and you today. Dey write and put. Your comment is going to give us money. I will use your money. I will give it to your comment money. I will give it to my people. I need it, my dear, right? If I block you now, you no busy again. You no busy again. So, right, my dear, you are good to go, Ngozi. No mind her o. KO family, eh? KO family, eh? You, KO family, eh? You thief. You thief for social media. You thief. Person, as that woman dey stress reach, Cora, as she dey stress, she just dey, she dey do everything, make she meet up, make she meet up, make she meet up. You come go dey thief am. You go come go dey thief am. E good. For you to even dey pray, say make people go dey follow am more. Because she's just single now. She no get anybody. Cora. I know say her sister don still come, thank God. You no do that one. You go dey thief am. You go dey thief am. Hey! KO family, you be thief. Come carry me go court. Carry me go court. If I go prison, I no suffer. I no suffer. Before dem carry me go prison, I'll carry my dumb head, my crochet needle, I'll buy plenty expression. I'll go inside prison, I'll go dey do. I'll get money again. I'll dey supply. Criminal! That KO family, big thief. She no want make anybody talk to her o. Hey, she no want to. If you just talk to her like this, eh? If you just talk to her like this, oh, okay, oh, son. Oh, sakpagbe. Hey, hey, hey. No worry, no be social media, my dear. Na social media. Wait, you go see am now. You go see, ah, me dey do stop this, you know. One year, one year. One year, one year, my dear KO family. One year, one year. No come die o. Because of Facebook. No come die o. Facebook, eh, everybody go die leave Facebook. Facebook, eh, e be like land. Facebook, dem say na land dey drag person. Person no dey drag land. Na Facebook dey drag, no dey drag Facebook o. Dey hear so. You see this hair wey you dey call fake hair so, eh? This hair no be fake hair o. This is very clean hair. This hair na im good pass to put for head. Na only people like Ngozi, wey dem be dirty pig. If una reach Ngozi, make una just enter im Facebook now. Enter, make I even enter im Facebook. Make I show una the way e be. Una wait o. Una go see Ngozi now. Una wait, just wait, guys. Una go see Ngozi Egbe Awowafwa. Just wait. You go see Ngozi now. Wetin dem dey call her? Ngozi. Human hair is not good to afford, my dear. Don't buy human hair, it's not good. Unless you are a mumu woman. Wey Ngozi, make I bring you come out. Yeah, Agbapati. Wey Ngo, Ngo wey mumu. Ngozi wey mumu. Wey mumu come life. Wey no know the one wey make take live am for life. Na capital letter your name take start. A capital letter yes one. Capital letter no. Ozuo. Ngozi. Ngozi. Eze. Osun. Osun Petepe. Where am? Valadian. Eye nehina. Eh? Na even small pikin o. This one no be Ashley age. Yahoo boy don finish this one. Eje, na you dey talk to me for years since I dey reply you. Eje, I no reply again. Social media na nonsense. Eh? You see the rub, the hair wey you put for head, e no good. The hair wey you put for head, e no good. Na the rubber expression. No be the original expression you put for head, my dear. Na the rubber one. You see am, e no good. See am. See am, make una see the hair. Una see am say, see her hair, see the rubber expression. You see am? If na my own, I go dey floppy. My rubber. Connection bad. You know me. Ya gbe apati. I go dey here. I like stress, mama. Wagumegbe. So, now you be this one. Me, you no know say I dey find wetin I want to do live video. Also, I want to do a trap. This is the care family I come for. I just dey find money for the end of the month. Also, come the right. Ewe. Me, why you wear your wear? I dey find money where I want share. So, you see this expression, e no good. Yeah? Na rubber own. Rubber own. Now you put for head, my dear. See am. This one na rubber own. This one, see am now. Ni nyanya say. You see white thing wey dey there? You see white thing? See, when I see person wey say, you want to use Mary Edo's expression hair to compare this Awurawun. When I see person, oh, where she from come out? Make una see am na. Make una see the hair as e just dey one place. Na rubber. See, when I see clothes of the white. All those one wey Chinese people dey do. Na see am. Una see life? May I bring another one come out? Where the girl? Whether I no get pikin like you. The time when you dey talk to me anywhere, you no know say I be your mama. 40 years old woman that you go talk to, no do allow me yota. I dey find, I want to get money for on the 20. You no know say na I dey find. For you to use the right, good woman. Yes. Wa popo. Me no get in one way I dey inside. Na as I take get money for more than the night I dey so for my people. Odo allow me yota. Me ham wegi me mi no sunua. Okon no mwe kora. No mo nyaun. Gume gwa osugo. Egwe. You don know say I dey find wetin I want to do live video. Which kind face cap you come put for head now? Eh? Which kind face cap be this one? Wa na ye kwe face cap ji. Mo mu ji hu ji. Wa me ge o. Mo na see face cap o. No, which kind face cap be this one na? You never, why you not put small one? Why you come dey put this kind big face cap? Eh? Eh? You can't even tie it up. That old thing, the you wear small, you not even fit dress fine. They dress, you dey tie your top after, like all those old thing, benke. For you to dress like sexy. Wa get no wire dress here. Which kind to match with this? Because he wear red shoe. Eh? Why you dey wear red shoe? Make dem for say na to match. If I say make I slap you, the expression ya gbe. Expression na here why ya gbe. E do a comment you w. E you got comment. E you got table me w. E you got table me w. Une. Even when you got table me w. Oh, onya onya nya nya we na. Oh, oh, wala wala na ikpu still wole kwe. E you got table me w. Nonsense. Gbene. Come again, may I see you. She no sabi dress. Ma gbe apati. Next. She say me I get time for social media thing. Na all of us dey inside the social media. Awe kime bai. Since dem say na dem, na dem, na dem. Na me o come dey use it dey get my agege na. Me no get anyone wey me wan carry come out. Met if I gbe wa. So, KO family, you don thief. You thief. Not even talk say Mary Edos. I like Mary Edos too much, oh. Guys, she do very good hair. You don come follow me buy hair before. You don come follow me. Not be all those human hair wey no good. Not be you dey advertise for people. Eh? Not be you dey advertise for people. As KO family lie reach, as she lie reach, she carry braided wig. Eh? Come dey advertise and say, "Mona, see this hair, braided wig is a human hair." Na there I remove my cap, I run. I say, "Jesus, KO family, how you go talk say braided wig na human hair?" Na there I say, "Chineke, God, na lie." She can dey talk lie, that KO family. Oh. Na only her children I like, oh. Especially that one wey small pass, that baby. Tina sa. Oh, son, oh, son, oh, puke, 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 puke. Oh, gbe. I see, K family, me too, I like you. Not be say I no like you, but you be thief and you dey lie. Finish. I no get anything with you. I no just get anything. I know you hate you and your husband. La, la. But you dey thief, you thief Korah content. You come say na your own. You come see lie. Say braided wig. Eh? Na human hair. You hear? Come say braided wig na human hair. You no see as you lie. You okay? Wetin you wan come talk say I do you now? She go say she wants to carry me go court for the truth. If you carry me go court, I will talk. I will say you carry Korah video. You say na your own copyright. I still tell judge say you say I will carry attached expression go court. I will show them the way we take dey do am. I say you say this one na human hair. Na there I say na lie. So don't say make I dey go house. I no do anything o. I no talk say, I no talk bad thing. Na wetin you do, na I talk. So wetin make you court? For you and Vera own, I differentiate am. You know, I no join Vera o. God forbid. As I just dey so, I no fit talk something, even though say I hear bad thing for your body. Say you do am, I no talk. E go dey heavy me for mouth. But if you say make I use the joke, I go carry the joke. But say me I can't talk the real thing wey really happen between for you. I no talk. I dey fear. I no, my mind no let me. So Vera, I no join you for that thing wey you tell KO family. Na lie. Me know say na lie. But KO family, you come carry Vera go court. You wey you thief nko, KO family. You wey you thief, who carry you go court? Cora carry you go court. Cora carry you go court? No. The thing wey you do bloggers about Cora own, dem go show you later. Nyaga ilowe later. KO family. Wait now, you know say this Facebook, all of us go die, leave am. If they wait for you for front, wetin they go do you for this thing wey you do them? You know bloggers, the way they behave. They no talk. They no talk now. Now when you don forget, now there they come say, they come bring everything come. You come say, hey God, that is they don forget. They don't forget to. You remove food. You remove food from their mouth. No, you know, do you know how people dey fear make dem no strike their page? How people dey fear make dem no block their page? Dem no fear no let dem carry Cora again. Now you cause am. You see? Wetin you do? Eh? You tarnish people's opportunity by having a yazo, eh? You finish them. Eh? Just one person wey talk lie for your body. Vera. That na lie she dey talk now. Eh? Now you say you want to carry go court. Just one person. But you come wey destroy many people, make dem no touch money again. You no talk that one. Eh. Opakara. I beg you. This one I don see do. Something you see come out for this one. So, me I go do hair. Me I go do Siberia hair. Now bye bye. Love you guys so much. Hey, see Adebowa, Adebawo. Adebawo. Eh, you no be spirit. I don see you now, my love. Bye, guys. I love you guys so much. So, KO family, this your court, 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 court. We don't need it on social media. Okay? Because una dey offend each other. Now let me dey do my own. Na me be referee. Now me o come talk the truth. Me no dey do the one wey una dey do. I no fit even blog. Na so so work I dey work for real life, for my family, and for people, my mommy wey dey order hair. All this blog, all this things wey I dey do for social media to get view, I no sabi do am. So na me be the judge, na me be the referee. I come dey tell una say, see wetin you do, I see am, I see am. Now they do something, I don't know say other person dey look na nyash. Go sit down, I go court. I carry you go court. I carry you go court. I carry you go court. You wey you dey social media, wey dey, you go talk for this person matter. You go talk for the other one. No be say na joke o. She go just sit down and dey talk and dey kill family. No, no. Na so she talk that day. She say that girl, Cora no sabi treat children. Say no be good mother. Make I tell you, nowadays, na the people wey dey do gbas gbos anyhow, na dem dey train children pass nowadays. The one wey you go just dey get respect, wey go just dey do like slow poison, eh? That woman for house, eh? My goodness, she no dey do nothing. It's the truth. If that Cora no dey do the children well, government go carry fast fast because the police dey watch am now. Eh? You no know? Na you wan come talk am. Eh? Na you dey do your children well, wey be say anything wey you wan do, you dey come live. To have natural love, eh, for your children, do it out of live video sometime. Or don't show your children face. You do and say, "This one na for my children, no." Yeah. KO family, eh? No dey use wetin you dey do to your own family dey tell another people, e no good. Because any mother, eh, wey go fit just get mad, call one person come out, say you don't know how to take care of your children. That means you don't know how to take care of your own. That is a fact. I can never do a thing like that. The only thing Meredos can do, I will say, I will just talk general. Why I dey talk general? Because some women dey there wey dem no sabi do that thing wey I dey do. So I go just say, "Obu, obutu, you no dey shame, you no sabi do this one," so that make that woman take correction. But fear no go let me call one person come out. Babo wa meji. Eh? Na general I fit talk reach. Okay? So, KO family, you no get right. Showing your family on social media did not make we believe that you are really taking care of them outside social media. That is a fact. Do you hear? Amalawa, I ain't even know here. Na be this social media thing. Yes. Bye, guys. See you guys later. This one number 2 video. Number 3 is loading. Sibelia ahead. I love you guys.